Karbi Anglong Autonomous Council Department of School Education pen HS kepass atum aphan scooty keron pon. Phaikuni niphai 30 arni anerlo porphai 12 pen Diphu Government College Rangsina Auditorium Hall along Karbi Anglong Autonomous Council Department of School Education pen HS final mate ingdeng 12 kepass atum aphan Pragyan Bharati Scheme pen Doctor Banikanta Kakati Meritorious Award amen pen scooty lapen certificate ta ron ponlo. Labangso scooty akejoi pen jongsi chepalongdun ingtung pulote HS final year exam along arloso atum abang 60 a percentage pen abat lapen pinso atum abang 75 a percentage pen abat chepalongdun nangji pusi aron do. Diphu pen Sarjit Sethi, Karbi Anglong Times. 2023, an initiative by Government of Assam. This year in Karbi Anglong district, 60 percent for girls and 75 percent for boys in their higher secondary final year examination. This award has been named after Doctor Banikanta Kakati, a prominent Assamese linguist and literary figure who Total result, main exam result pass this year, 64 for only Karbi. 186 serial number. 196, 186 নম্বৰতে আমাৰ mains exam-টো pass কৰিছে। অকল কাৰ্বিয়ে 54 ষ্টুডেণ্টৰ কাৰ্বিবিলাকৰ APSC result pass কৰি আছে, pass কৰাইছে। এতিয়া ভাইভা দি আছে। গতিকে লাহে লাহে এডুকেশ্যন চিষ্টেমটো আগবাঢ়ি আছে। Dak Karbi Anglong laso charli ahanat aphrang ponbomlo. Monsam kedo ajok pen matric a percentage pen chenglok. Non lahai 12 kepass first division a percentage tame nangbatbomlo. Chuning asengkan abangke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong pangrumpet pen 451 vet aphai ke. Pining abangke 506 anangli-et. 60% lapen 70% kelong a student atum aphan, arloso atum aphan ke 60%. Lapen ke pinso atum aso, charli atum aphan abangke lake 75%. Lasi la pangrumpet pen bang 506 aphai abang Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen longdun pen ke. Alangtum aphan neli tangdak ponlo. Non scooty kelong chot kali, alangtum jongsi pine doctor charli pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen scooty akejoi pen entrance exam ke-un-dun pen doctor kacharli jai avarsai kapelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen monit abangke free coaching pi. Pini abangke mane jongsi UPSC exam pidunte Karbi Anglong Autonomous Council ta chinine tuning pensi free coaching pilo, pini pen abangke West Karbi Anglong ta pilo Dongkamukam along. Lasi mane jongsi UPSC pidun pen mains exam un-dun pulote latum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkep. Lapen jongsi ako viva un-dundet pen pulote halaso abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5, pangrumpet pen lakh 15 ke UPSC ke-un atum aphan, mane ke IPS officer manpo, Indian Civil Police manpo, mane ke Indian Forest Service manpo, mane ke Indian Foreign Service manpo, mane ke Indian Revenue Service manpo, la UPSC ke-un atum aphan ke lakh 15 tangka pon. Lasi Karbi Anglong isi ining arong abangke dak lo kacharli aphai abang, kemesen aphai abang nangpabomlo, lasi monsam kedo ajoinelo, kachingthur asai angdeng ta lason chunbom. Matric otome nangtum ta chinilo, Guwahati abangke 74% 9, itum abangke 75%, itum abangke nangbat. Guwahati Kamrup pen ta ilitum matric a-result me.